Aswera bwanji amalawi anzanga konse kumene muli. Lero pa 23 February 2026 pamene tikuyenda pang'ono mu ulamuliro wa DPP motsogozedwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika, pamene zipatso zake tikuziona pang'ono zinthu zina kuyamba kukhala m'malo mwake, kubwezeretsa zinthu zimene MCP inaononga, zimene MCP yasakaza yaphwasula pang'ono ndi pang'ono. Zinthu mayamba kuona kuti yayi mothandizidwa ndi Mulungu zinthu zikuyamba kuyenda bwino. Tiyamike kwambiri pamene zinthu zikuyendera. Ndalama athu akwacha panopo sitikumvanso mbiri ija yoti ikugwa khunyu ija yayi. Panopo njabwinobwino ndithu yokhazikika kumakweranso pena ndithu maona kuti yayi zinthu zikuyenda bwino. Ndiyamike kwambiri chifukwa cha upangiri umene uli ku chipani cha DPP. Koma ndili mkati moyamikira choncho, pali ziwiri zitatu zoti tiunikirana Malawi ngati ine mfumu yangu oni kuchokera kuno kuntchewu, nofuna kuti tithandizane ndi kuunikirana. Amalawi pali zambiri ndithu zimene zikuchitika mdziko lathu lino, zimene tikuona kuti pali anthu ambiri amene amadzikonda safunira dziko lino zabwino. Madera ambiri umati ukamaona kumamva kumazimvetsera nkumaona kuti koma mtundu wa anthu utsogozedwa ndi mizimu yoyipa umene sufunira Amalawi osauka kumudzi zabwino, amangofuna iwowo zawo ziziyenda. Kuposeranso yapo ndi gulu la anthu limene lili ngati maejenti a MCP. Kwa MCP panopo yamba kumadziwano kuti kodi tidaluza adi boma tidaluza, nde ayesa njira zina ano zoti ayesetsebe kukokera DPP mbuyo, ayesetsebe kuyibwezera mbuyo DPP kuti china chilichonse chimene idalonjeza kwa anthu chisamatheke. Ndi ali ndi njira zimene atchera misampha yawo imene atchera MCP pogwiritsa ntchito anthu ngati amene safunira dziko lawo zabwino. Tili ndi maphungu amene akuoneka kuti moyo wawo ngodzikonda kwambiri, amene zikusonyeza kuti Malawi sayifunira zabwino. Pa kampeni Peter ananena za CDF kuti idzakhala kwa makhansala. Maphungu ma MP sakuchimva bwino chimenechi chifukwa choti adazolowera kuba kudzera mu ndalama zachitukuko zimene zimafuna kuti zifikire amphawi. Ndi chifukwa choti mtima wawo ndi wakuba ndi kale sakumva bwino, akuyesesa njira zina zosiyanasiyana pofuna kuti ndalamazi apitirizebe kumatidyera ife Amalawi. Koma mwa njira ina pofuna kwa kumbutsa ma MP tingane kuti chiyambire cha matipate mdziko mwathu muno 1994 takhala tikutsogozedwa ndi ma MP ndalama zachitukuko zonse zimene zakhala zikuchitika tikuzidziwa. Ndefe timati ngati Profesa anaona nkuona masomphenya kuti izizi tizisinthe, titesa kugwiritsa ntchito njira iyi. Ndimaona ngati ma MP simudakayenanso kukakamira, mudakasira anzanunso kuti ayese. Ife takuyesani takuonani mmene mmachitira, kaya mmachita bwino ndi kuti zikhala nokusiyanitsa chifukwa yawonso akachita mbali yawo tiona kuti bola ma MP ndi kuti chinthu chidzabweranso kwenu nomwe. Koma ichi chongotchingira kuti yayi basi ife tikufuna tidziyendetsa ndife tomwe. Ndiona ngati kuti mukubisa kenakake kamene mmachita, kamene mmapindulira, kamene mmapeza kudzera ndalama za amphawi zimene zimafuna kuti zichite chitukuko. Mwa njira ina zikuoneka kuti chifukwa choti
ndinu okonza malamulo mumagwiritsa ntchito udindo wanu molakwika pofuna kupsinja Amalawi chimodzimodzinso ku judiciary chifukwa choti amawerenga za malamulo amafuna kuzembayitsa pofuna kugwiritsanso ntchito udindo wawo molakwika kusinthasintha kwa pomboneza anthu amene sadziwa za malamulofe amene sitidziwa za malamulo kufuna kuti pomboneza basi kumasinthasintha zimene afuna kuti oza akomere kuli kudzikonda kudzikundikira. Ndiye timanena kuti mutasiya profesa masomphenya ake amene adaona kuti titatere tikhoza kupindula nsilena atapanga zimenezo kuti dzikoli mwina mwake kuchoka m'manja mwa zifwamba izi zinaonongazi mwina likhoza kubwereranso pa zaka idzidzi 5 idzi. Tasiyani zimene adaona masomphenya ake amene anaona musangwedeze. Ndimamva chisoni kuti IMCP podziwa kuti ichichi chimene chitipweteke akuyesesa njira zofuna kuti chimene chisatheke. Ndiye pali enanso IMCP amene amabisala ku DPP, amene ali maudindo DPP, amene ali nduna ku DPP, amene ali ma MP ku DPP, koma ali IMCP mkati mwawo. Zikuonetsa kuti so ndi amenenso ali patsogolo kuthandizana ndi IMCP odziwikiratu oonekeratuwo kufuna kuchipanga ichichi kuti chidutse ndithu. Fa zinthu zinzoti anu akewo afuna kuti zikalowenso nyumba ya malamulo adzikakhaso ngati akusutsana pamapeto pake akapange mavoti amenewo yawa IMCP obisala koma ali ku DPP akaphatikizana ndi IMCP oonekeratu kuti chinthu chisadutse apitirebe kumatibera. Ndiye timanena kuti mwina mwake ku DPP ngati mukuikonda DPP kuti 2030 idzadutse munakayenera kupanga zinthu zimene masomphenya amene ali kwa Peter kwagwiritsa ntchito. Fa inewo mukhoza panga changu chofuna kudzikundikira kuti ndamo imene mudzapangire 2030 koma chifukwa choti mukhala kuti mubera Amalawi mukhoza kudzionanso zimene yaona IMCP. Ndimaona ngati kuti mwina mwake mudakangopanga ubwino wanu kugwira ntchito mokhulupirika anthu okha adzaone kuti mwakhulupirika motani adzakusankhaniso. Koma mukagwiritsa ntchito kuti mudzagwiritsa ntchito ndalama masuku ano sikumayankha funso limene limayankha ndalama nkukuba kuonjezeranso kuba kwina. Koma kuti kwa anthu osauka alibe nazo ntchito kuti kamulinzi ndalama zochuluka cha mtundu wanji kamukapatsa ndalama zambiri bwanji kamumayitanitsa kumakapatsa ma 250,000 mafumu onse mukuwayitanitsa kubwera nyumba zachifumu kumadyetsa kumapatsa ndalama koma nthawi ya ujeni yamavoti alibe nazo ntchito kuti adodyerani chani kadamwa mahewu kadapanga chani alibe nazo ntchito zimene zija amapanga zoti zathandizewo. Ndi DPP mudakatengerapo phunziro nkuona kuti kodi ifeyo azathiwa kuti akhale kunja inoti sopambana yayi koma zidangotengera anthu zidangotengeranso Mulungu kuona kuti yayi anthu anga asakhala akulira mpaka nakalekale tichotse awo odzikondawa odzikundikirawa tikena. Ndipo kuyikani inu musoneka ndinu madolo yayi mudachoka kale mudakhala ndi phunziro kuti ife adatithamangitsa kale adatithotha kale anthu adatigwira kale. Ndiye ngati zisomo zabwera kubwereranso ndi chifukwa cha ubwino umene anthu adaona mwa profesa osati inuyo yayi ma MP nduna chani ayi sikuti DPP idawina ayi idawina iwiri mboma panopo DPP chifukwa cha ubwino umene adaona anthu kusiyanitsa ndi amene analipo ubwino umene adaona mwa profesa. Ndiye tiyeni mwina mwake mutakonza tsogolo kukonza kapansi kuti kamwamba katsike. Ndatero ine mfumu yangoni kungokuthandizirani malangizo awa ndi aulere mukhozo panga zinthu zodzikundikira kudzilemeretsa koma ndalama zimene zozo mukhozo zadya sabata ziwiri nkukuthirani muli kunja kwa boma mawanga amwe agwire. Zikomo kwambiri madzulo abwino.